program yake ndimene ya people and places inetu dzina langa ndine Chisomo Manda ndivotu program imene timendatu m'madera osiyanasiyana kufuna kungova mbiri ya dziko lino komanso kuona malo okopa alendo ncholinga chathu kuti toti dzikuonetsani ino Malawi malo osiyanasiyana amenetu ali kwathu kuno ku Malawi nde mujanalonjezera sabata latha kuti tikhalenso tikubwerera mboma la Kalonga ku Kalonga Museum kumenetu ino Malawi mukuyenera kuti mudzibwera kuno kumadzamva zambiri yokudzatu boma limene la Kalonga komanso dziko limene lathu lino lokondedwa la Malawi. Ena atu muli mu Kalonga momu, ena mumakhala muuliwa simunabwereko kuno chonchi mwazona apo chili kuti chimenechi chili kuti chimenechi nkukalonga kwathu komweko tidziyamba ndifa Malawi. Nde sabata yatha ndinali ndi bwana Joseph Tembo amenetu amatifotokozera zokhudzana zambiri za malo ano. Bwana Tembo ndikulandirenso. Tsopano bwana Tembo ndimafotokoza kufunika kuti Amalawi tidziyamba ndife kumabwera mmalo ngati ano. Mwina nzofunikira bwanji kuti tidzidziwe kumene tachokera ngati dziko kapena ngati weneko Kalonga kuti timanye kuti tafuma nkhu. Okay, choyamba ndinganene kuti mbiri ndi chinthu chofunikira kwambiri chifukwa munthu umaziwa kumene wachokera ndipo umaziwa chimene iweyo uli chifukwa cha mbiri ndipo ngati kufuna kuti kodi sogolo lathu tingali konze bwanji tiyenekera kuyamba ndi kumene tachokera zinali bwanji ngati panali mwina zosausa zina ndi zina tingapange bwanji kuti tipite pachani tipite patsogolo. Makolo athu amakwanitsa bwanji tinamva last week za iron kuti amatha kupanga ndithu zinthu zikugwiritsa ntchito miyala komanso zitsulo kusonyeza kuti anali anzeru ndithu kwambiri. Nanga munthu udzikayuza iron nthawi imeneyo moto chonchi kumapanga zitsulo ni masewera atembo anali anzeru kwambiri. Timalondola njoka last week timanena kuti ukalowa museum ino umalondola njokayi ngakhale inu kulibe umatha kumangoyilondola mpaka naye kakutulutsa basi mpaka ikakutulutsa ndimene iyi njoka. Apa tafika apa tikuona chinthu ichi kaya nchichani kaya ichi chioneka ngati kaya atembo muli katundu tomo zimene zizi tikufotokozera. Okay, ndinganene kuti poyamba ndisanatchule za izozo mwina tiyambe tafika kwa akulu awawa ndikuona pali chinthu pamenepo makamaka monga last week ija ndimafotokoza ndipo munandifunsanso kuti timamva kuti kuno kunali zinyama zina zake zikulu zotchedwa ma dinosaurs chinyama chake ndi chimene mukuchiona apachi koma chikawa chinthu andi chinyama chimene chichi chili ndi zina yake ndimati Malawisaurus. Malawi kutengera mene kuti lili ziko lathu. Saurus ndi chizungu chimene chimatanthauza kuti buluzi chichewa tikuzonena kuti buluzi chinali gulu la buluzi uyu ndi buluzi wa Chimalawi chifukwa chake kuti Malawisaurus. Komatu buluzi wake otusama buluzi amasiku ano ichi chinali chibuluzi osati buluzi koma chibuluzi ndithu ndiye Malawisaurus wathu tikumuona apapai tinganene kuti ndiyambe ndi masi kukula kwake kulemera kwake Malawisaurus imalemera 10,900 kgs mulitali inali 9.1 meters katundu muzito tikatengera height inali 4.3 meters ndiye mukati muonesese kumutuko mukati muone Malawisaurus yathu inali herbivore meaning kuti imadya zomera osati kudya ngati anthu tikunena za Malawisaurus chakwathu kuno chifukwa ma dinosaurs ena anali ma carnivores amadya kudya dinosaur inzawo koma kuno iye anali abwinoko amadya zomera ndiye mandifunsa za izi ili ndi fupa timati modern bone iyi ndi fossil ngati mkamwambo nakaonera last week kantengo kaja ndinanena kuti fossil itha kuchokera kuchomera kapena chinyama pa English timanena kuti ma living things ndiye ili ndi fupa la dinosaur roti lili fossilized pamene papa uyuyu ilili uwu ndi mwala
pano pachinasanduka chimwala ngati. chimwala Koma kalelo linali fupa ili. linali fupa La chidinosaur. la chidinosaur. Komatu chinalidi chinthu ngati fupa lokha chonchi nde munadzipeza kuti kumalawi kwathu kuno Ma dinosaurs kumalawi kuno amapezeka kuno kukaronga kumalo otchedwa kuti mwakashunguti. Mwakashunguti ili pansi pa phiri la nyika tikamayamba kukwera nyika tikamayenda kupita chakunzuzuku timafika malo ena ake timati nyungwe tikafika pa nyungwe timapita kumalowero azuwa ndiye kuli malo otchedwa kuti mwakashunguti ndi kumene zimapezeka ndikuti kalelo zimakhala kumeneko zinthu zenezi mongopenekera tinganene kuti kalelo zimakhala kumenekoko koma poti tikupitirira mwina tikamva bwinobwino kuti mwina sizinakhaleko kuno kwenikweni poti poyamba ziko chinali chinthu chimodzi chinali chinthu chimodzi ndipo chimatchedwa kuti Pangeya nde kuna zabwera yaja timati ma continental drifting aja kuti kale timavadi chonchi ku geography kuti chinali chimodzi kenako chinagawidwa tectonic force continental drift kukumbukiratu za skulu kuposaso ana amene amasiku ano muona ndilemba 8 muone ndikhoza 6 points ndeti nganene choncho koma mwachidule tikhoza kunena kuti ngati zikupezeka ku Malawi ndiye kuti ku Malawi kuno chinakhalako so chimenechi chinakatolo chikupeze chitati hamu ndikuti pamene popo timvesesane bwinobwino palibe munthu wamoyo amene anayionapo dinosaur ndithu chifukwa apapa tikunena kuti tikuyendera timeline ija ndanena ija tikuchoka ku 240 million kwa dziko apapa tili kumayambiriro tikafika tikumene kuli munthu apapa munthu pa dziko lapansi kulibeko malingana ndino malingana ndi science pamene popo tisaphatikize ndi Bible malingana ndi science tingatsutsane mwina ndi maprofeti koma apa inu muyankhula malingana ndi science zimene science imanena kuti kunayamba obwera zinthu zimenezi tikulondola chinjokachi zinayamba idzi dzima dinosaur usanza kuti palibe anaonako chimenechi koma tinadziwa kuti iyi ndi artistic expression kungoganizira chimaoneka chonchi penaso tikhoza kunena kuti mwina reconstruction sanapeza izizi zimafupa zichanichani ndi anzathu amatha kupanga reconstruct chinthu kuchiyika mmene chinimaonekero chonchi ndiye mongonjezerapo Malawi solasi yathu ndiyoti chimene mukuchiona papachi Malawi solasi si chenichenayi ndichongopanga nimaona ngatito choti adakachikukumba kumene zeni ndizo izo siri apo koma sitingapange display mariru fossils ayi monga mwachisanzo ndanena za chivomerezi ndechivomerezi chija kuti mwina chikana tingoyerekeza kuti museum yangu ndekuti tikanalusa koma muli nazo tili nazo zenizo kuti mukapita kulilongwe kumene kuli Department of Museums and Monuments kodi town mukazipeza amasunga Malawi muno tili nazo dzima dinosaur ndithu akatundu ba ndi chimenechi apa tili ndi size ya zira limene madinosaurs amayikira size ya dzira chinali chachikulu ndikuti chiziraso chikhala chachikulu si choncho zinali dzaulesi poyikira mazira nanga dzira lake ili oro tikatengera kuti oro even ng'ono kukura kwa ng'ono kuja ndi kukura kwa zira sizigwirizana ndithu so dzira limaoneka chonchi zira limaoneka chonchi ili ndi cast ya zira la dinosaur silenileni tikati cast ndiye kuti atenga chinthu chomene muli linu kapanga fotokope nkhope yanu ndiye kuti ndinuyona zija zili pa ID paja mukanena kuti sindinayo ndinuyo ungathoda bwato uliro chagogomokamo mbenemu tsiku lino lagogomoka dzira dinosaur yabwereraso iyayi akunena kuti it's just a cast chabwino atembo
dzira ndi limeneli tilowere kuti tikulondolatu njoka ija okay apapa tiziwe kuti kodi ma dinosaurs kuti athe paziko lapansi chinachitika ndi chani chifukwa ineyo funso limeneli ndakhala ndikudzifunsa kuti zinapita kuti okay tinganene kuti around 65 million years ago ku Gulf of Mexico ku Mexico kunazagwa meteorite tikanena kuti meteorite ndi chimwala chokera kumwamba chimene chinali 10 kilometers in diameter monga mwachisanzo mukoza kuona mchithuzi bomba chimwala chimene chocho chitagwa chinapangisa pachichewa tinganene kuti chifwiri mbwiti mpweya kusakanikana ndi fumbi izi ndizi zimene zinapangisa kuti nyama zikulu 70%. Nyama zikulu. Tikanena kuti nyama mundimvesese pamene popo tinganene kuti tikati nyama ngekuti tiphatikize kuti pachizungu timati fauna ndi flora zinyama ndizomera 70% zinathera pamene popo timati extinction 30% zinapulumuka zimene zinapulumukazo ndiye kuti zimene zinapulumuka mmodzi wake ndi njoka koma njoka inakhala limodzi tu ndi ma dinosaurs mpana lero iliko komabe timamvabe ngakhale timakana nthawi ija kuti iya tisaroweko kuanzathu a m'Bible so tinazamva kuti ndi njoka tu inazamnamiza mzimayi kuti usenzoti yakhalako mpaka na pano iliko chifukwa chake ifeyonso titaganizira titalingalira tinaona kuti ngati palibe guide kuti aonesa anthu museum bwanji titenge njoka chifukwa ili ndi history pa iyo yokha ndokuti nyama imene yapanga survive nyengo zonse nyengo zachiwawu ndi njoka munthu nthawi imene kulibe koma njoka ilipo dinosaur anapita mukuti 60% ndekuti nyama zambiri kungotsala 30 ndokuti nyama zambiri zimene zinali kalero zinapita nchifukwa chake even pachizungu tikanena kuti ma extinction kuti inali yoyamba zakhala zikuchitika koma iye anayitcha kuti mass extinction impene inatenga nyama zambiri zomera zambiri nyama zambiri that's why amayitcha kuti mass extinction koma kuti dzipemphera kwa chautayo kuti zisadzachitikenso icho nanga chimwalacho chitangoti chigwe ulendo uno chitenga ndife tomwetu pali zinthu zina zimene timatha kunena kuti nature ndi chinthu chabwino kwambiri choti koma ukachiputa chimapanga react izozo tiziuzana chilungamo nchifukwa chake timapezana ndi zinthu ngati china cyclone Fred kachani chani tikuyipanga disturb nature sitikuyipasa mpata so ikapanga react ife ndamene timakhala affected amanena kuti musadule mitengo umakhala ngati siti ngoyankhula musadule makala ngoyankhula chidzabwere ichi so akuti nyama 70% out apa ndeti dzakhala basi maremu zosakhala bwino mwavata Malawi solas dzina labwino even kupatsa mwana apa tikuyendabe kuzungulira njoka imene tamva tsopano kuti ndimene inapulumuka kunyama tikuonesa muja ndi manenera muja umu ndimene ma dinosaurs amakhalira kalero ndi kuchire kumene kukuza kuona muja ndi manenera muja iyo ndi dinosaur ikudya dinosaur zake komanso chachikulu chimene tikuonesa papa ndi layers zimene munthakamu anakhalira layers ngati ndi manena ajawo tikoza kungotenga iyi ndi dinosaur bed papoti pali ma dinosaur ndiye kuti ngati ukufuna mafossils ama dinosaur uyenekera kubwera layer iyi chifukwa ukabwera layer iyi palibe chimene upezeko and malayer wawa they are divided in beds BEDS and those beds are calculated in millions of years chifukwa chake mamvene pajeni mati chakuti million chakuti million nditi pasipa tikalowa pasipa tikamakumba umangokumba patali toko basi nanga ndipompa apa paja timapeza chitsime panga tunena atu kukumba kupitirira pasipo penipeni mpamene akamba akulu atembo mpaka na ukumona ledi pena sizikhala kuti nthaka ili patali kwambiri chifukwa choti tiziwe ndichoti mvula ikamagwa imapanga erosion soil erosion ndezi nthaka imakhala ikutani ikukokoloka ngati apa siya kokoloka ndiye kuti yapanga expose zinthu izozo
soizo kuti nthawi zina nthaka ikamakokoloka tingathozipeza zinthu ngati zimenezi. Chifukwa sachina choti ndifotokozepo ndichoti anthu ambiri amaona ngati kuti ifeyo ngati a museum mwina tili ndi mashini amene timagwirisa ntchito kuunika kuti tipeze madinosaurs mayeka chakuti ifeyo timagwirisa ntchito pa chizungu timati naked eyes maso athu omwewa kumapanga survey kumaona I think ndi apa ndi ukatswiri umene muli nawo ndithu tikuyendabe mu mchinjoka chija chonde out chifukwa njoka atu sinyama yabwinoto nanga imanenezera sozoipa out ndiye apapa tikuonesa mmene madinosaurs amakhalira kalero chifukwa ena anali owuluka ena amakhala pa chizungu timati chozitetezera amadi pamene Malawisaurus yathu inalibe iyoyo imagwirisa ntchito giant tail chinchina chakecho imakwapula nchimenecho kukwapula kwambiri mwina takhalapo tikuonapo mafilimu ngati achina The Lost World, Jurassic Park anatengera chinyama chathuchi chabwino ena anali mabipedals kutanthauza kuti amayenda ndi miyendo iwiri mabipedals oyenda ndi miyendo iwiri madinosaur chabwino tiyendebe tikuzungulirabe njoka ija kuizungulira ndithu njoka ija sitiudziwa kodi njoka imeneyi ititengera kuti koma apa pali katundu wina tisanafika ukoko apa pali gapu ya njoka njoka atu apa yaduka apa yaduka njoka ndi mmene ndanenera kuti ifeyo kaununa amene timachita munthaka timapanga nthaka yakukaronga timvesesani sikuti ya dziko lapansi kapena Malawi tikunena za kukaronga ndatikaona dothi lakuno kukaronga kuchokera 65 million years pamene panapangira extinct ma dinosaurs kuzafika 5 million years ndekuti pakati pati ndi 60 million imene tikaunika sitipezamo china chilichonse munthaka yakukaronga kunayo ndiye njokayi tinaiti usaili kunja cholinga ndichoti kuzabwera mwina anzathu aza sayansi amene mwina akazafufuza azapezamo zinthu zina ndekuti azayitenga njoka ija kuyilumikiza apapa ndikutire mbera zimene apeza pakhomabo tapasiya blankipo palidi blank pamenepo pakudikira information inuwe ukatswiri umene unakukanikani odziwa za zaka zimenezo kuti kodi panachitika chani madinosaur atha kunabwera chivomerezi tinene kuti chimwala kumwamba chatimba nthaka kuno ku Mexico konse kuno chindindindi kutipeza kuti zachitika dziko lonse ndithu zimene zozo zachitika dziko lonse ndiye sikuti ife tinakanika chifukwa tikamanena ndi nthaka yomwe imatipasa information sono ngati palibe information ife tinene zaboza chifukwa chake tinapasiya pamenepo pamene mwina mulungu olo amaprofeti angathofotokoza kapena mwina mulungu anakuchitani chonchi dala kuti mwina pamene panabwerera munthu simangaonana kuti pamene pamathera nzeru za ifeyo ndi pamene pamayambira apa nzeru zanu tinene kuti zinatha apa vomerezani lwatembo isindingavomereze chifukwa ndichokuti information inatikanika kuifeyo kuipeza that's why tikunena sona akazayipeza anzathu nanga ndekuti takanika chifukwa timanena kuti ise timu tikupempheni ma researchers kaya amene mmapanga zakafukufuku akunena kuti zaka izi apa apa madinosaur atati atha pa dziko lino lapasi kapena kuno kukalonga sadziwa kuti kodi what was the next koma tikuona chinthu okay ndeti tiyambira pa 5 million years 5 million timati varieties of mammals mammals ndi nyama zimene zimayamwisa good example munthu so nthawi yonse kunalibe koma around 5 million years pamene anazayamba kuonekera nthawi imene kuli madinosaur atha madinosaur 5 million years zaka zita zambiri mammals ayamba kuoneka tiyambira pamenepo ndiye skeleton tikuiona papai iyi ndi skeleton ya chimwemwe ameneyo ndi rhino chipembere ndiye chipembere chimene chichi tinachipanga display pa zifukwa chifukwa choyamba ndichoti panali nthawi imene zipembere zina zatha ku Malawi chifukwa cha nkhalidwe wopha zinyama poaching ndiye tourism yathu imapita pansi
chifukwa tikatengera anzathu achizungu ajawo akamachoka kwawo kumabwera ku Africa kunoko ngati target yawo ili yoti tikaone zinyama iwo sabwera ndicho linga choti abwera kuzaona nyama ina iliyonse zina zijama ngokhala basera basi koma iwo target yawo imakhala kuti timati the big five pa big five pali rhino pali elephant pali lion pali buffalo pali leopard nde akuruwa amasowa pa big five panje ndati kanena in terms of information anzathu achizungu aja information isabisirana njerekeze ndabwera ineyo ndi family yanga tafika ku Malawi kuno target yathu ndiyoti tikaone zinyama ichi chikupanga misi ndikabwerera kwathu umakanena kuti kuma family kanena kuti mwina azathu azitifunsa munapita ku Africa ukaona zinyama munapita ziko randi tinapita ku Malawi koma ndikuti ndiyauza kuti there was no big five one of the big five was missing ndiye makanga tikuti tourism yathu ikutani ikupanga dwindle ikusikira pasi ndiye Malawian government thought it wise kuti abwezerese marinoceros ku Malawi kuno ndiye chimwemweyu anali marinoceros zoyambirira awiri amene boma linagula kuchokera ku South African government moti chinchenicheni ichi ndi skeleton yeniyeni ichi ndi chenicheni ichi sichoumba ngati mbeya ichi nchenicheni uyu anali line oyamba atatha ku Malawi kuno awiri oyamba kuti tikhoza kulanena kuti to be reintroduced ndithu kuti mutifalitsireso mbewu chifukwa chake tinachitha kuti jejani kuti chimwemwe anthu takondwa zinyama zinatha zija zabwereranso chimwemwe takondwa chomene koma pano chimwemweyo atafika ku Malawi kuno chifukwa akubwera kuchokera ku South Africa chimwemwe anali ali woyembekeza atabereka panangotenga myezi 4 basi chimwemwe ndikutani ndikufa amamwalira ndi nyama imafa ndamene amamwalira mwachita bwino ndikoza ndithu ndiye chifukwa ifeyo ngati department ya culture kumbuyo kuti nali pasi pa unduna wa tourism wildlife and culture ndiye zathu akuliwonde ananena kuti akunoko kuli skeleton ndingonena kuti mafupa araino mubwere muzatenge mukapange reconstruct woti ichi tinapangidwa reconstruct ku museum konkuno ndino akatswira anthu kuchikoza ngati ukamachiona ngati chiyenda koma ali mafupa okaoka ndithu chimwemwe babayi yatulukiranso njoka ichi yatikakamira njoka ichi njoka ya mtundu wanji si usowa yatulukiranso apa ndiye apapa tikuti human evolution chiyambi cha munthu koma papa timvesesane kwambiri nkhani tikunena papa ndiya science siya mbaibulo ayi kuti tiphatikize kuti baibulo limanena zina science imanena aliya MBC amboulutsa chani maganizo akunena akulu awa ndi a museum yakaronga inu ngati mmakhulupirira baibulo ikhulupirirani ngati mmakhulupirira science ndi zimenezi fotokozani atembo munthu chiyambi cha munthu anayamba kupezeka pa dziko lapansi zaka 10 million years zapitazo koma kuyenda mwa upright ngati mmene mukuyendera mongo kabwino munthu anayamba kuyenda ili 8 million years ndithu ndiye tikati tionesese ma discoveries amene tapanga display apapawa izizi mukati muonesese zili along the Rift Valley imene inayambira ku Jordan kumasesereka kuzera mu Ethiopia, Kenya, Tanzania ku Malawi kuno kumakapitirira kushire mpaka Mzambezi ndi chifukwa chani zikupezeka mu Rift Valley tikanena kuti lifting kiyerekeza kuti chinthu chinali pansi ndi chinthu chija kangati chikukwera achikweza mwamba lifting ndi chifukwa cha erosion ndi manena ijayo mvura ikamagwa ikamapanga erosion ndezi zija zimakhala exposed zimatani zimaoneka ndithu so kwakukulu inathandiza ndi chani lifting up so erosion iyo kangati zinthu zikusukidwa kuti zionekere kumaona kuti zinali chonchi ndithu ndiye tikayambira kuyambira apapa tiyambe kuno apa kuchoka apa
kuzafika some apa awa timatcha kuti ma-primates ma-primates anyani awa na anyani twa si anyani sanyani chifukwa mukanena kuti nyani eti mwina ndilongosolepo kapena nkhwere pamaguru chifukwa anthu ambiri timanena kuti munthu anachoka kunyani pamene mutati kuti muitenge composition ya thupi la nyani ndi munthu nzosiyana kwambiri pamene chimene chiliko kufupi ndi munthu ndi chimpanzee chifukwa chimpanzee ndi 95% zimene zimapezeka mwa munthu oho chimpanzee koma mukanena izizi awasiya nyani ife timati ma-primates chimpanzee iya isi chimpanzee kuchokera apa kumapita ukoko awa ndi anthu eneni chifukwa cha genus iyi homo imene imaonesa kuti ngati umwini kuti uyusono ndi munthu uyu munthu ino pa scientific name ndinunda timati homo sapiens homo sapiens uyu sali ndi chani homo ndithu homo yaya nde mukayenda pa mufika kumapetoko awa ndi anzathu ku Europe komanso ndifotokozepa pakuti pachizungu timati Africa is the cradle of mankind kutanthauza kuti chiyambi cha munthu ndi ku Africa kunoko pamakhala povuta ife kuti timvesese koma anzathu achizungu ajamamvesesa kuti akhala mwana munthu anayambira ku Africa then chifukwa chake awa ndi uku ndi ku Europe anzathu anasintha pali zinthu zambiri zimene zimapangisa kuli climate zinthu ngati zimenezo ndudabwa tutsitsi likukula ukhala ngati akuyerera chonchi pali climate zokudya zina ndi zina zimene komanso ndi nthawi yayitali chifukwa munthu awawa anzathu achizungu anayamba kupezeka ku Europe you can see that was around 200,000 years ago so ndikale kwambiri pamene mukafika apopo nde maziona sopano mati and I am now homo sapiens worldwide 150 million years to recent komabe sichikutanthauza kuti evolution inasiya evolution imachitika what in 50,000 years to come nawo sazizadabwa kuti anzathu amaoneka chonchi kumationa ngati ife chifukwa tikamaona ena akuoneka very ugly nde azidzationa so zinali nkhwangwa ngakhale sizololezedwe kuti mwina mukajambule koma paizizi kuti muonesese ndikakuonesani chithunzi china chake choti munthu aliko ndithu kuti koma akuoneka ngati chake akuoneka ngati zinzatuzi munthu komabe tikhala ndumbo ni bwanji kuti kukaronga kuno tinapezako mbiri ya anthu akale ndiye tili nawo ma-discoveries discovery ndiyo yamba Paranthropus boisei timamutcha kuti malema mani chifukwa ndichoti tinampanga excavate kumene excavation site yathu imene ili ku St Mary's Girls chakumalema uko nde tinamutcha kuti malema mani amaoneka chonchi nde tiliso ndi ulahamani uyuyu homo rudolphinensis kukaronganso anthu akukalonga uyu ndi kuulaha tikamapita chakufupi ndi ku barracks kuja ndi kumene tinapeza akulu